Tafliad yn gynnar. Erdli eto. Edrych mlaen I weld Neil Erdli. Yn hym Cei Connah. Callum Morris yn benderfynol. Gwaith da gan Callum Morris, Aaron Edwards. O, mae'n disgyn. Mae'n edrych tio dyfarnwr. Mae dyfarnwr yn pwyntio i'r smotyn. Drama yn y munudau cynta ar faes tegid. Edrych yma Aaron, gwych ganddo fo, yn ymwybodol lle mae'r amddiffynwr. Mae'n cael y bel, mae'n cael y dyn, mae'n cael y ddau. Pete, eipyn bach yn anlwcus. Morris o'r smotyn. Sgorio dwywaith o'r smotyn yn erbyn y Bala. Tymor diwetha! Mae'n ei gwneud I eto! Yn y munudau agoriadol, 2 munud yn unig wedi mynd, y dechrau perffaith I dîm Craig Harrison. Callum Morris di cadw I ben, ddechrau gêm, I fi'n bach yn nyrfys ella, erwydd gêm mor fawr. Mae jyst I gyrru Ramsey y ffordd anghywir yn y gol. Smith, Shannon. Venables. Pwy gipiodd y bil, Aaron Edwards eto. Go on deck! Pŵl o draws, edrych am Curran! Mae'n ddwy I Cei Connah! Am wrth ymwysodiad! Am gol tîm di hon, am bel di honna at Pŵl. Cyffyrddiad cyntaf, mae pwysau perffaith arni. Mae di gweld yr hediad gan Curran. Mae o'n gynnu fo hanner llath yn y cwrs Cosby. Mae o'n gwybod mae rai fo Gymru ti ar I droed, dde ar I gyffyrddiad cyntaf. Mullen yn herio am ddiffyn y Bala. Harrington yn galw amdani, yn ei derbyn I, ac yn medro bell! Bobl bach am gol! Mae'n 2-0. A mae Harrington bron di torri'r rhwyd. Dwi'n mynd neud un byd o'n cadw I ben dros ond. Dwi'n cael ei allan o'i draed, yndi. Ond mae'n bobman, mae'n bwnsio just yn berffaith iddo fo I gael gafal arni. Mae'r techneg, pan mae'n taro'r bel, edrych am faint o llonydd o, mae o'n llwyr reolaeth o'r ergyd. O, bant o nhw eto. Morris ar y dde. Edrych yn Curran. Just Pŵl yn cyflymu pethau sydd wedi creu'r cyfle yw Harrington yn fedro eto. Mullen I Cei Connah. O, maen nhw'n cerdded I mewn ar hyn o bryd. Mae'n beder I ddim I Cei Connah. Callum Morris a'i ail o'r noson. Pwy yn y bryd fydde ni rhag gweld hyn? Jamie Mullen lawr y chwith, mae'r croesiad yn mynd i'r postyn bella. I ddeud y gwir, mae Callum Morris jyst efo un peth ar I feddwl, cadw I lawr, pen drosti, dim ymestyn, o gwbl, jyst cyrraedd I, efo droed sy'n sefyll, reit wrth ymwyl o bel, a pasio hwnna I mewn. Sy'n mewn I droed, pasio I mewn. Mae popeth yn mynd o blaid Cei Connah, mae Venables wedi colli ben, mae Harrison yn ganryll, Cedyn Melyn fydd I. Cedyn Coch dechrau tymor I Chris Venables. O, mae'n Cedyn Coch! Y Coch wedi ymddangos. Wel, dwi'n edrych, da gosodd y Cedyn Melyn o reiddiol, a wedyn Cedyn Coch, ail Cedyn Coch. Y tymor I Chris Venables. Mae'n reit o dan y pwynt o webyn fan hyn, ac dwi'n gwybod nath Harrison weiddi oherwydd o reit wrth I ymwyl o. Felly, ydy o yn edrych yn waith na mai. Wel, dwi'n mynd agos i'r bel na ddeud hynna, a mae'n just taflu I droed. Cwarter awr I fynd. Os unrhyw beth yn mynd I fynd o blaid y Bala heno. Mullen sy'n lawr. Le mae'r dyfarnwr yn mynd i'w boced. Cyn gwybod beth sy'n dod nesaf. Cerdyn Coch I Kieran Smith. Y Bala lawr I 9-1. Mae'n hunllef iddyn nhw heno ar faes tegid. O, mae Mullen bob tro mynd I giro'r ras mewn sprint efo Kieran Smith, yndi. A mae'n mynd I gyrraedd y bel hefyd, a mae'n un yn erbyn y golwr. Gyno Hugh Jones yn dyfarnwr dim dewis, mae'n gynnau om. Danny Holmes. Taro'r postyn, taro'r bar, taro'r llawr. Dyn nhw'n gallu taro'r targed. Mae'n rhedeg I fewn i'r postyn cyntaf. Gret o bel gyndani, mae'n jyst gwaru chdi ddod I fewn i'r postyn cyntaf yna. Mae'n cael ei droed iddi cofio am taro'r traws. Fyddi ddod llawer mwy herwydd mae'n mynd heibio'r postyn cyntaf. Ti just angen y cyffyrddiad lleia yna. Mi gath o hynny. Ond nath I ddim mynd I mewn iddo fo.
Look, we've played really well. You know, we started the game really well. We scored goals in important times. Obviously, the penalty helps in the first 5 minutes, and then the goal in the second half, the first 5 minutes. You know, we've started the game really well, and we've scored an important part to the game. So, you know, we're happy with that. I unrhyw un o'r tu allan yn edrych ar y gêm yma o flaen llaw. Dwi'n meddwl fysa llawer wedi disgwyl gweld 4 gol o wahaniaeth rhwng y ddau dîm heno. Ie, lla ti'n meddwl Bala, maen nhw'n tîm da, ti'n meddwl maen nhw'n cryfhau dros y tymor diwetha. So, pen da ni ar ein gêm, ti'n meddwl, da ni'n gallu gwneud hynny i tîmau a da ni jyst heb di wneud o tymor yma. Mae pawb bron nôl rwan, so da ni just got to cael ymlaen am wythnos nesaf. Colin, I imagine that's got to be a tough one to swallow. Obviously it is, yeah, to lose 4-0 against them. But I thought people are saying it was a penalty. Was it a penalty? I'm not sure. I thought it was a good tackle. He got a foot on the ball. And then that goes against you in the first minute. And then a stupid goal to give away. And then, you know, we lose our discipline a little bit. And then it's just football, isn't it? Ie, mae pawb yn edrych ar y tabl rwan, o pobl sy'n edrych i fewn. Da ni ella dim fod yna, ond da ni yna am rheswm. Da ni heb di sgorio digon o goliau, defending heb di fod yn digon da. So da ni'n gallu just pigo pwyntio fyny rwan a gobeithio cael fyny'r tabl.